да сытыйанна сандааралаллар Күрүлгэннээх күнүспүт күһүрдэннээх күлүргэ күндээрэллэр Кинигэлэрим өлбөт эрэлим Кулаат тимир куйахтаахтар, алтан көмүс ардайдаахтар, синньэ оһуор симэхтээхтэр, кып-кыһыл уор сарыалы. Кинигэлэрим өбүгэлэрим Кинигэлэрим өлбөт эрэлим. Кини хайдах да кыайан иҥин ылбата, кэлин тиһэҕэр хата, быстан хаалыы сылбата, онуоха наһаа кыйыттан ордоотоон тыал ыйытта, оччо иҥэҕэс эрээри, хантан эйиэхэ күүс кэлэрий? Онуоха симик сибэкки саҥарда наҕыл бэйэлээх: «Миэхэ сир ийэм угар күүһү, бүттүҥ сир күүһэ мин күүһүм» Букварым туһунан поэма Букварым, букварым аан маҥнай этэ дии, били, аргыый илиибэр ылан Арыйааппын кытары арылы кустук оонньоон тула саҕах иитэ туналыйа күлбүтэ. Саҥа хаарым кэриэтэ саппаҕа суох илиискэр оһохторун иннигэр оллооннуу ууран олорор оҕонньоттор курдук «Көр дьэ, бу көрсүө оҕо» диэн күө-дьаа буолбахтыы көтөҕөн ылан миигин кыһыл көмүс бытыгынан кычыгылата оонньуох курдук. Илгэ сылаас мичээрдээх, ис кирбэх сэбэрэлээх Ильич, улуу эһэм, олорорун көрбүтүм, олус диэммин үөрбүтүм. Ойуччу чаҕылхай ол күнүс дьэ мин дьиэрэҥкэй тэбэммин дьиэбэр тиийэ оҕону, урууну ороҥҥо мунньаммын оҥостон олорон ойуутун-бичигин оомойдуу сылдьаммын омуннаан-төлөннөөн олоччу кэпсээммин олустук сөхтөрдүм, остуоруйа курдук дэттим. Аны туран дьэ ааһа түһэммин аҕалаах ийэбэр А букваны ааҕан биэрэммин алыстык астыннардым. Букварым, букварым, сардаҥалаах олоҕум сарсыардааҥҥы чолбоно, аартык суолун төрдүгэр аар хатыҥым үрдүнэн көҕүтэ күлбүтүҥ, угуйа турбутуҥ. Оҕом эрэ буолларгын, орто туруу дойдуга олороруҥ устата үтүөҕэ эрэ үөрдүс Кэрэҕи наар кэккэлэс, кырдьыгы кытта кыттыс, күөххэ көҕүй, күҥҥэ дьулус диэҥҥин алгыһын баһа арыылаах буоллун. Хаарыан харамай тылларгын хараҕым харатыныы харыстаахтаан сылдьаммын, кыысчааным сүрэҕэр кым гына кыбытыам, уол оҕом кутугар уот гунан кутуом. Аалай чаҕыл, албан чааһым, алтан түөстээх далбарайа, айхалаахтыы дайыый даа. Күлүм чааҕым, күөннээх күнүм, көмүс күөмэй күөрэгэйэ, күлүбүрдүү дайыый даа. Тырым мичик, тыргыл сааһым, тыллаах өстөөх чыычааҕа, тырыбыныы тыллаа даа. Алыптаахай куолаһым, аламаҕай чыычааҕым, көйгүөрээхтиир сүүрүктүүр, көмүөллээхэй тойуктар, ыллараахтаан ымсыыран, көҕүйэхтээн көччүйэн, айаарбахтаан аастылар алтаннаахай чаастарым, ахтылҕаннаах саастарым, үрүлүйэр күннэрим, үрүҥнүүрэ түүннэрим. Сайын эмиэ кэлэн ааста, саргы талаан көтөрдөөх, оҕо курдук хоҥор хаастар хоҥкунаһан сүттүлэр. Көрөбүн сири-дойдуну, түүн уоттаах саһыллыы, сырбалытыйар сырдыҥныыр, от-мас төрдүн сытырҕалыы. Самаан сайын ийэкэлии, саҥата суох сайыспыттыы, сэбирдэх көтөн эйэҥнии, икки хоту дайбаамахтыы. Көмүс алтан кырааскатын күһүн соппут кыһаллан, халдьаайы алаас кытыл. Хайы-сах кыһыллар. Хаһан да арай хаһыҥҥа хаарыйтарбат сүрэх хаана, ыарыыга, кутурҕаҥҥа ылларбат күүстээх санаа. Кэрэхсиибин сир ийэм кэри-куру чуумпуруутун ырыам ордук сэргэхсийэн тупсар буолар куруутун. Букет. Корреспондент кэлбит диэн сэргии үөрэ түстүлэр, төгүрүйэн кэбистилэр. Оройуоммар айылааҕын куоталаһыы кыайыылааҕа бу кинилэр буолбакка, буолбут мин курдук хата, устардылар буолакка комбайнер уолаттар. Күнүм аннын күндүтүн сир сиэдэрэй симэҕин, өлгүс өлгөм көмүс букеты буспут куолас сүмэҕин. Ол аата Ленин суола үлэһит хоһуун буолан, буолак аайы комбайны тэлсэн иһэр кыайыыны, олоҕум дьоһун аатын оҕолоотор хаһыатын Ленин суола ол аата буочара булуук суола, хотуур суола солоҥката. Сымнаҕас сылаас былыттан сыа хаар түһэн намылытта. Тула көр харах саатар, тунаа маҥан ыскаатар. Дойдум оргууй таалалыы, налыйда ийэ кубалыы, оо, оҕо сааһым саҥа хаар. Сэмсэ сиирим өйбөр бу баар, Ньуолах маҕан хаары кэһэн, оскуолаҕа баран иһэн, күөлэһийэн, тустан, буурдаан, күлбүт-салбыт киһиний.